51-iusunut immikkoortut 19-iat. Atuakkiortuupput Nan F. Salerno aamma Rosamund M. Vandenberg. Kalaallisunngortitsisoq atuffassisorlu Johanne Platou. Sopaajap poormuulinik atisaliat attualaarpai. Alersillu saattut pilerigiummerlugit. Pileriginnernerminiit aningaasannattaani angerlaallugit iilimut takutikkusunneruai. Takuniassammagu qanoq iliortoqarsinnaanera. Aalisarlutik akissarsiatik ilanngukkaanni aallaqqaataalluarsinnaavoq. Takusinnaalissavaa suleqatigiinneq qanoq iluaqutaatigisoq. Iili makereersimavoq. Tigumi nuannisarpit? Sopaajap aperaa. Iili sikingalluni ermippoq pukutsuni ilannguttarlugu nipikitsumik akisarluni allarterpoq. Takuuk Iili, karseeqqat tunigakkit. Qanoq periusseqarnissaa pissangaginermik aningaasat nerrivimmut Iilip siornanut ilivai. Noorninnip Sopaajap assai tiguai nuannaajummerlunilu nilliummerluni. Iilip isini uissuumitippai qiimmaallallunilu uissuummerpasittumik isikkoqarluni. Karseeqqanut taakkununnga taamak amerlatigisunik aningaasannappit? Aap, aamma oqarfigaanga allanik suliassaqassaguma pisiarisinnaallugit. Takusinnaalerpiuk immitsinnut napatinniarsinnaasugut? Aperivoq neriulluni suleqataajumalluarnerulissasoq. Aningaasanik ukuninnga aalisarattalu aningaasannattaatsinnik aallarniutissaqalereerpugut. Iili sikisarpoq oqaaseqaranilu aningaasat tiguai kaasarfimmiuliullugillu. Orpiut ameraasai kapinartullu amigaatigaakka massakkut piniuttariaqarparma. Aap, aap, Iili oqarpoq. Ualeq taanna Soos Sopaja peqatigalugu Mr. Thomsimukarput. Mr. Jacksonitulli qaammakkanik kusanartumik illoqarpoq. Anerasaattarfikkaamik allaffialu teqeqqumi inissisimavoq aqqusinermut qaninnerulluni. Nulia angerlarsimanngilaq. Geraldip angutaasup nipaarluk aappalaartunik nujalik inussiarnisaarluni allaffimminut namminermisut eqqissisimarpalulluni nuannersumullu innersuuppaatsik. Igalaavi saagoqarput allaffiullu siornatungaani natersuaaqarluni. Paasilluarsinnaavaa Sopaja illutaarusummat. Illutuaasulli taakkersugai tassa taakkua Sopajap takoreersimasai illut isanikut. Nuuttoqassagaluarpat oqarfigiumallugu neriorsuivoq. Ingerlaannaq karseeraliorluni aallarteqqippoq. Unnukkut suliarisarpai Noorninnip tippikut sinneri katiserlugit mersorpai tippimut immiussassani. Vinonkap katsorsaasimanini nalliuttorsiutigereersimallugu iserpoq. Tippinnassimalluni nutaggarimmik taanna natsiffimmut nivinngarpaa. Pujortaanni imassanik nutaanik immerpaa. Abrahamip ullaap tungaa tamaat ujarsimavaatit, Iilimut oqarpoq matup silarliup eqqaani qeqartumut. Hiistinut anut iluarsartinniaraluarai ilinnut. Sopajap kapinartuutaarutilerluni paasileramiuk massipallappoq. Piniariarpit, ilaqutsimik pisaqarpit? Naagga, Iili kamassimaarpasilluni akivoq. Piniariannginnama. Kinguninngualu nipikitsuliorpoq. Abraham oqaloqatigiartortussaavara ingerlaqqipporlu. Imminut nikanartikkumanani Sopajap suliani nangippaa pakatseqaarli. Iili neriuutimisut pissuseqanngilaq. Kingusissukkut angerlarpoq aalisaqatiserigaluarmani aalisartuunnginnerarluni aalisariarumananilu unnerpoq. Vinonka ullaaralaarsuaq ingerlavoq. Patsiseqarluarluni kisimi nalunngisaminik. Noorninnimut Sopajamulluunniit oqaaseqanngilaq, taakkua makiaarlutik qaqorsaatiliorlutik aallartissimapput. Noorninnip orsoq igarsuarmut aatsilereersimasani suliarileruttorlugu paasilerpaa akuutissaateqarani. Iilip pisiariartorsinnaassavaa, Sopaaja oqarpoq. Iili siningaatsiareersimalluni makiterpoq. Taamaaliorsinnaavunga akissannimmi tuninnga, oqarpoq. Sopaaja tupaallalluni Iilimut isiginnalerpoq. Tunillutit, suna piviuk? Aningaasaateqarputit? Sanioqqullugu ermissalluni ermiffik qulangerpaa, peqiiminnguarluni tarrani qiviarpaa, Sopaajap tuiatigut attorpaa. Iili, oqareerpunga aningaasanik tuneqqullunga, amigaatisi pisiariartussagakkit, kamaammerpasilluni oqaqqippoq. Kisiannimi aningaasat tigummivatit, Sopaaja aarleritsalluni oqarpoq. Tamaasa aalisaratta akissarsiagut karseeqqiamalu akii, Iili saatipiloorpoq. Aningaasaateqanngilanga, sooruna oqaatsikka tusarluarneq ajorpigit? Aningaasaateqanngilanga. Sopaaja uungaannaq uippoq. Kisiannimi naagukua sumut atorakkit? Angutit aningaasanik atorfissaqartitsisaramik oqaluttuuttariaqanngilakkit sumut atorsimanerlugit. Tammareerput, sukannisarluni pissatsittutut misigigami nillialerpoq. Nuliaraakkit apersussallunga pisussaaffiginngilarma, Sopaajap uissuummeq qaqaluni annilaarpasinnera isigisinnaajunnaarlugu namminissarsiorpasilluni oqarpoq: Ingerlavunga. Ingerlassalluni Noonnin uniffigaa, taassuma matu assersimavaa. Noonninnip narrutsassimalluni isigaa isaasa kiinaasalu Ynonkap isikkua assigaat: Ilaquttannut mingussaasuuvutit. Narrutsalluni isigalugu oqarpoq, narrusuppasissumillu kiinnerfigalugu sanioqqutissamani illikarluni. Sopaajap qiasunnguummernerigaluani nunerpaa, Susannamullu akuutissamik atorniassalluni anilluni. Noorninnilu ikioqatigiillutik qaqorsaasiorput, naammassigamik qaqorsaasiartik qasersoq karseeqqanut pukkitsunut immiuppaat quimullu iliorarlugit, tassani issorserumaarmata. Sulinerminni Sopaaja nipaaqaaq, sulili naammassinatik qiasunngunini kamanninngortippaa, aalajangerporlu ilip aningaasat sumut atorsimanerai paasiniarniarlugit. Ingerlaannaq uumasut inaanukarpoq, Niili ungaluni ivigartorpoq, uumasut inaat anginngitsunnguuvoq, allamilli uumassusilimmik nassaassaqanngilaq, ujarlilerpoq. Kuurit nivingasut misissuiffigai, suna tamaat misissorpaa Niilip innangaffigisartagaanut allaat. Niilip neriffiani puiaasaq ammarneqanngitsoq nassaaraa, allalu ivikkanik assersorsimasoq nassaaralugu. Pingajuallu peqqumaasivimmut toqqorsimasaa nassaaraa. Nassarlugit illumut iserpoq oqaaseqarnanilu ammarlugit. Noornin isiginnaartuliullugu nunamut kuerarpai. Nuimarpasillunilu puiaasat imaarnikut matup tunuanut sanileriiaarlugit iliorarlugit. Eqqarsaateqarpasissumik isini maangaannaq ukisitsitsiarpai Noorninnilu qiviarlugu isiginaguli. Eqqarsaatigai puiaasat taakkua arlaannaalluunniit ammarneqanngitsoq Iililu ippimmut ingerlasimasoq. Noorninni paasisinnaavaa Sopaajap kamannera qanoq ititiginersoq, eqqarsaataalu sumut ingerlanersut. Sopaaja ippiup tungaanut aallarmat qanorlu qerattaaritsigaluni aalajangersimarpasitsigalunilu pissusilersormat Noorninnip Susanna aasallugu eqqaaqqaaraluarpaa. Vinunkap angerlangajalerunnarsinera eqqaagamiuk oqaloqatigiinnassallugu isummerpoq. Sopaaja ingerlaannaq ippiup killinganut aallarpoq. Naatsorsuutigaa tassaniinnissaa, takorloorpaa puiaasaq nungunnikoq imersimasani tigummigaa, qanilliartortilluguli oqallinnerit putumasup nipaat illarpaluilu tusaasinnaavai. Ujaraaluit qaangereeramigit takusinnaalerpaa arnaq nalasoq ilorliini majorsimagai kjoleminik niaqqi asserlugu. Illarasaarpoq ilip qarliini kivilersimallugit uppataanut pualasuunut ingeersarpoq. Sopaaja tupaqqaqaluni uniinnaraluarpoq. Kamaammernerujussuup tikimmani sakkussaminik ujarleraluarpoq. Puiaasaq imaarnikoq takuaa. Nillernerata Iili niviarsiarlu tupatsippai. Qiviariasaarput imminnullu paluffigalutik. Eli massinniarsarigaluarpoq. Niviarsissap atisani tiguniarsaritillugit takuaa Sopaajap puiaasap puua nilliatigaluni ujaqqamut anaarlukkaa. Torlualu aseqqukoq tigummillugu tungiminnut aallartoq. Eli paatsiveeruteq qasutut illuni kiinni assersimallugu nunamut peqiluavoq. Sopaajap puiaasap torlua tigummillugu qulangerlugu silugussimavaa, isai merserneqaat. Niviarsiaq nillialluni Sopaaja unitsinniarsaraa. Sopaajap paasilerpaa niviarsiaq Mariaasoq, Betsip ikinngutaa. Illit, Sopaaja nillerpoq. Takusinnaavaa illaagutaasa saanilunnik sanaat nujaani tukattuni nivingasut. Ajugaasimaarpaluttumik qungujulalluni naalakkiivoq. Illaagutaasatit piikkit, niviarsiarli nilliaannarpoq silugussaallunilu. Eli nikuimivoq oqarniartutut illuni. Sopaajalli siluguteqqippaa. Massinnak uumaak. Uumap illaagutaasai nujaaniit piikkit. Tamatumuuna niviarsissap tusaasungalerpaa assamminillu sajuttuinnarnik illaagutaasani peerlugit. Nikuigit, nikuigit, illaagutaasat ukua nunamut igikkit. Tullaallugillu aserorterlugit assorornerullutit. Niviarsiaq aalaniarpoq annilaarsimaqalunilu illaagutaasani sequmivillugit tukkarlugit. Nigorit tuaviornerpaamik Sopaajap puiaasap torluanik silugussarpaa. Tungiminut silugussisorlu nipini tamaat nillertarpoq. Qanilleqqillaariaanagu taamaalioqqikkaluaruit peqqissiminngaassaatit, peerit, tamanna eqqaamajuk, uumissuerpasilluni oqaqqippoq. Niviarsiaq qiangammi nilliaqalunilu arpalluni aallarpoq. Ujaqqamut naappoq nikuinniarsuarlunilu massikkami arpaannaq aallaqqilluni. Eli makinniarsuarluni nangaasunnguamik massippoq. Ajappaartorpoq, niaqqi sikitissimallugu Sopaaja nakkuppaa, isini ammoortissimavai. Sopaajap kamarujussuarnini qaangiutiimimmat silattuaqilluni tigummiani qiviarpaa, maajutsaammerujussuarlunilu innakkut avammut miloriullugu. Kinguninngua sequmippalunnera tusarsaavoq. Eli naalarnivoq nalullugu qanoq pissuseqarnissani. Piumassuseerutivissimasutut isikkoqarpoq. Kamarujussuarsimanermi kingorna Sopaaja sajorujulerpoq, sanngiillinerujussuup tikippaa. Soorluli tassa arpassimalluni anernikilliorluni. Eli qiviarpaa takusinnaavaa oqarnissani utaqqigaa piginnaaneerutivissumalluni. Tassanngaannaq qiiaammersorujussuuvoq naak seqinnarikkaluaqisoq. Uulittuinnaalluni imminut eqitaarpoq. Eli oqarfiginiaraluarpaa oqaasissani eqqaaniaraluarpai oqarsinnaanngilarli. Kiisami neriutaarutivippoq, tunuterpoq angerlamullu saalluni. Angerlareermat Eli massiimivoq eqqanilu qinilerlugu. Nipaatsumi silaannarissumi naajat aarsaartarput. Qutsillisarlutik atsillisarlutillu. Sului seqernup aappillersimanerata qillarissitittarpai. Ammut qiviarami tasamani imaq itisoortaarpoq. Samani avasissumi umiarsuaq pinngussatut isikkunilluni ingerlaarpoq. Eli pinngortitarsuup angingaartup sanngiillisittutut ippaa soorluli neriuuteqarfiunngitsoq. Nunamut aqullaarpoq. Isigisani artortutut ippaa. Imminut uumiginera akiugassaanngilaq. Nallarpoq. Tallini paarlassimasut akitsiullugit. Qaamaneq mattuppaa taarnersuarmut nammineq pigisaminut iserluni. Vinunka iserpoq. Puiaasat imaqanngitsut sanileriaarsimasut takuleramigit noorninnimik nassuiaanneqartariaqanngilaq. Sopaaja napparsimarpasissoq nuannaanngeqisorlu aggersoq utaqqivaat. Misiginneqatiginningaarnerup pianik ilumioqarluni noorninnip parsiarpaa. Vinonkap ilaqutsit marluk pisarisimasani iluarisimaarinniarluni qungujulluni isaappai. Sopaja nakkussivoq assani isaappaa usserarlunilu peeqqullugit. Oqarniaraluarpoq toqqusaavili qiassamik tupeqqapput. Isai immassimapput. Tunuppai sanngiinnini takoqqunagu takoreerpaalli. Vinonkap ilaqutsit pisani eqqaanut ilivai illumullu iserluni. Noonninnip tuiasigut eqippaa nipaatsumillu oqarfigalugu: Tiguniakkit, Sopi, tiguniakkit. Sopaja qissaserluni ileqilavoq. Noonnili uteriisaarpoq: Tiguniakkit, tassa pissatit, kapinertuiarniakkit, naammassiguit tamatsinnut mamartuliussaanga. Illumut iserpoq. Isini qullinik ulikkaartut Sopajap ilaqutsit toqungasut nakkuppai, qituttuinnaapput. Nammineq timini aamma qituttuinnartut misigaa, misigissusaarussimasoq kamannissamut maannamullu neriuffissaaruttutut misiginerminut. Neriuffissaaruppoq, illersortini kisiat upperisinnaavaa iliuusereqqusaalu maleruarlugit. Eqqissilluni nipaatsumillu. Ukua ilaqutsit pisussaaffigai. Ingilluartitaarpoq nissuni paarlatsillugit. Illumut taliimivoq kapinertuiaalerlunilu. Eqqissilluni nalornerpaluganilu suliarai. Erininarsinngitsoq assai kimillanninitsisarput aanaarsulerlutik. Eqqaanili kapinertut qaleriiaagai amerliartuinnarput. Immikkoortut 12. Sopaja orpikkat akornanni orpimmut talissimalluni issiavoq. Uliuatoqqani atilluarsimallugu ukiap silaannaata unnukkuutaa najuussorpaa. Orpiit ataanni nuna piluttanik tinginnikunik qallerneqarsimavoq ukiap sialuata kajortissimasaanik. Soorsimeereersimalluni puulukimik pilaqataareersimalluni angerlarpoq. Pisarnermisut uninngaarfigisartakkamini talingaqqaarpoq. Noorninnillu illuaranngua kusagisani ujaqqanik sanaajusoq isigerusaarlugu. Qungujuumivoq Noorninnip taamatut taasarmagu, ilami illunut allanut naleqqiullugu angineruvoq qaliaqarlunilu. Kissarsuutaannaqarnani aammattaaq inimi teqeqqumi kissarsuussuaqarpoq, soorlu ataatakkumisut siullermeerluni illu inoqanngitsoq iseqqaaramiuk angerlarsimasutut misigisimavoq. Maannamut illumi tassani Iililu najugaqatigiillutik ukiut marlunngorpaat. Noorninnip pania Mary uialu John immikkoortortamut avannarpasinnerusumut nuummatali. Ulloq taamani Mary Vinonkap illuanukarsimavoq isumaloqaluni oqaluttuarisimavaa susoqarsimanersoq. Noorninnip tiisikkaluarmani najoqqarpianngilaaluunniit Sopaja singaingaaramiuk sakkortuumik arni oqaluppaa, arnami taanna arnaq takornartaq nuannarimmagu. Maanngaanniit nuulerpugut, Johnip immikkoortortaqarfianut utissaagut. Noornin ajuallappoq: Sooruna, angerlarsimaffeqarpusi? Johnip maaniinnini nuannaraa. Arnaata pisariaqartikkamiuk peqqippiannginnami aamma takornartat akornanniinnini nuannarinnginnamiuk. Ilami ernuttakka, Noornin aliatsalluni oqaamivoq. Taavami qaqugu takoqqissavakka? Ilaserineqarnissaminut neriulluni naalarnigaluarpoq. Marylli misigissuseqarpaluani oqarfigaa: Tassa allatut ajornaqaaq. Sopajap ini oqaloqatigiiffik qimareersimavaa Noorninnip aliatsanneranut ajuusaarneranullu isigisoorusunnani. Ullualunnguit qaangiummata John Marylu nuullutik aallarput. Siniffik qipiillu qamutinut issoraarsimavaat. Paneeraat qipiit akornanni issialluni kukkukuut karsimiit saaminiitillugit aalaterivoq. Ernerat qamutit sinaanut ingissimavoq nersussuullu pituutaa tigummiarlugu. Hiisteq aallartorlu nersussuaq naammagisimaarinnikkani niaqqi aalatittorujussuuaa Hiistip ingerlanera sukkavallaarmat. Noornin aqquserngup killingani qeqarpoq, meeqqat suaartarput: Aanaa inuulluarna. Tarrinnissaata tungaanut isigiuarpai, paniatali tunummulluunniit qiviaqqinngilaa. Aqaguani Noorninni allaffiliarpoq, illumik piginnittussaaneq sopaajamut tunniuppaa, illu pigilersillugu aamma toqukkut qimagukkaluaruni. Eeli sopaajalu illumut isertinnginnerminni ulapipput, iigaq qalleqqippaat, Eelilu eqinnaaqaluni soqutiginnillunilu iluarsagassanik iluarsaavoq. Nerriviup niului naffakut nutaanik taarsersorpai nutaggarimmillu siniffiliorluni. Ilisiviit qimaannarsimammatigit Geraldip Thomasillu sopaaja qisunnik tunivaat, taakkualu Eelip ilisivinnut alliliissutigai. Maanna sopaajap eqqarsaatersuutigaa upernarnissaanut naatsiivik alliumallugu. Naatsiianik allanillu pisiniarfimmut tuniniaasinnaanissaminik naatitsilluarumagami. Isumassarseriataarpoq Eeli kukkukuunut inissalioraluarpat anginngitsunnguamik illuatungaanilu puulukinut inilioraluarpat taava immaqa kukkukuunik amerlanngitsunik pisisisinnaassagaluarpoq. Puulukimillu upernarnissaanut puallarsigaqarluni soorlu suussikkut taamaaliorsimasut. Eeli piniassananilu aalisariarneq ajormat ukiut kingulliit marluk neqaateqarpiarsimanngillat. Noorninnip Vinunga naammagittaanngitsillugu neqimik aalisakkanillu panertunik pajuttarpoq. Sopaajap nalunnguilluaramiuk Vinungap piumatunera taartigisinnaasaminik tunniussarsarsiortarpoq. Ukioq manna naatsiivik naatitsilluarsimavoq sopaajallu peqqumaasiviup immerluarnera iluarisimaarpaa. Pujoorfik pujorpoq, Eeli angerlarsimasimavoq, Vinunga ukiussamut qisuttartoq aallaqatigisimavaa. Angerlaruni kukkukuusivik puulukiisivillu pillugit oqaloqatigisariaqarpaa. Suliaqaraangami imerpiarunnaartarpoq eqqissisimaninngortarlunilu. Apuutilivillunilu suaartarneqarpalukkami kingumut qiviarpoq Noorninnilu arpaannaq aggersoq takulerlugu. Timaa pualasooq uligussamik ulinneqarsimasoq ilusiluppoq aalalluaqaarli. Takusinnaavaa pinertoqartoq, taamaammat naapigiarpaa. Aggertariaqarputit, Noornin anerterilluni oqarpoq. Saara igamut nakkarsimavoq. Sopaaja tupaqqaqaluni illumut isipallappoq nakorsaataasivini annoraaminermik sanaaq aallugu kuffertip iluaniittoq. Eeli nassuiaatipallappaa susoqarsimaneranik Noorninnilu utaqqeqqaarnagu arpaannaq illumiit anilluni. Soorcip illua suli ungasillugu illumi nilliarpaluk maalarpalullu tusarsaavoq. Meeqqat Saaramik pinnguaqateqarsimasut susoqarsimaneranik oqaluttuarput, utoqqaanerit Saara qulangersimavaat, taanna nunami nalavoq nilliasorujussuulluni avatinilu aalateqalugit. Qanoq iliussanerlugu nalornillutik paatsiveqaratillu oqallisigaat atisaajarniarsarigaluarlugulu. Soorce eqqaanut aqupivoq nilliaannarlu qissaserluni. Tunuatungaani qalattup aalaa kuisimavoq pujualaarpoq igarujussuup nunamut ikummaviliorfigalugu inissitaasimasup imaa. Iga qalattoq puulukimut aatsaaginnaammat pilatakumut atorneqarsimavoq qalaatsivigalugu. Saara angutaa George angutillu allat marluk peqatigalugit soriarsinnaanngitsutut qeqarput manngertissimallutik arnartatik malinnaaffigaat. Soorce sopaaja nippaarissumik oqarpoq tuisigullu issuttuutilaarlugu. Qiuutinik imermillu niutsivimmut aallerit. Soorcip isikkua paatsiveqanngilaq paasisaqartungananilu. Tuaviorit, Sopaajap aalateqqippaa Soosilu silattuaqilluni illuminnut arpalluni iseriartorpoq. Arnat utoqqaat qianngarmik tunuartiterput Sopaaja aalalluaqaluni Saara atisai qiortalermagit. Pooqattaminit sorlannik piluttanillu tigusivoq. Sorlak tatsimi naasut ilaata sorlaa tiguaa kiinikinnikkimillu pilutaat sorlak qaqortoq tarngullu qaqortoq aamma sorlammik sanaajusoq qaleriiaarpai imermullu akummagit tikka sakkortooq qalummaappoq. Sallaatsumik Saara oqaluullugu illikartittarpaa. Qungasia tunualu tanitsillugit. Taamaaliornerani Saarap amia nujartalik Sopaajap itumaaniilerpoq. Saarap ikia ammaannartoq takuneqarsinnaalerluni. Soos anerterivoq tunummut nivimmivoq kiinnilu seeqquminik asserlugu. Arnat nilliummertarput. Sopaaja sukkasuumik sulivoq Soosilu peqquaa nallavissaa piluttanik qallersoqqullugu maavaartumik vatsimik imalimmik qalleqqullugu. Arnat allat aamma ornigussimapput assatillu tagiartorlugit qiaatigalutik. Ilaasa nipeqaratik Sopaaja Saarap uuneranik tanigisoq najummisuppaat. Saara orloqqajaalluni niversimavoq igamullu niversimalluni. Qujanartumik igaq puulukip ulikkaaqqasimavaa taamaasilluni niaqua ilanngulluni uunani. Nilliarpalua angutit ilaasa tusarlugu niuisigut nusussimavaa, taamaammat niui timaalu tapussimanngillat. Innangaffissaa piareermat Sopaajap arnaq utoqqaq ikiortigalugu Saara innartippaat, kiinaa ammukarneq inissillugu sannertillugu. Arnat utoqqaat issaapput iikkamullu inissillutik, tulleriillutik aliasuutinik niperujuulerput. Ilaat seeqqummerpoq uarusaalerlunilu kiinni aliasungaartoq asserlugu nipikitsunnguamik niperujuulerluni. Sopaajap Saarap nujaasa sinneri kipivai, Soosimullu tunniullugit, taassuma puussiamut immiuppai, Tiortip nunamut matoorutissammagit. Taamaasioreerami Sopaajap sorlak panertoq Fruiskumit pisoq tiitorfimmut immiuppaa, Saaralu taassuminnga imertillugu. Kittaarlugu najoqqartippaa, iisinerlu sapileraangat qungasia attualaartarlugu iisisinnaaniassammat. Qitaa tikillugu qipikkisiuk, erniinnaq maanngaqqissaanga. Aallakaatereerparput atuagaq nangeqattaartoq Shamanip pania immikkoortut 19-iat. Atuakkiortoraluit Nan F. Salerno aamma Rosamund M. Vandenberg.